Malawi Today. Kule nawo nkhope isi ya chilendo koma tsopano yafika kuno ku nyumba ya malamulo. Mwadzuka bwanji? Tadzuka. Tadzuka. Paja Blantyre constituency yanji? City Zingwangwa Soche constituency. Amenewa ndi akaluwa, apenjani Kaluwa. Fredo Penjani Kamlepo Kaluwa. Mmayamba ndi Fredo? Yes. Ndimaona ngati ndi lodyera loyimba. Penjani Kamlepo Kaluwa. Chabwino, mwafika kuno kumzaphunzira. Maphunziro amene mukuwaona kuti akuthandizani bwanji pamene mukuyamba ntchito yanu ku nyumba ya malamulo? Okay, one, maphunziro atikumbusanso kuti tonse aphungu amene tabwera kuno tikhoza kusiyana zipani, kusiyana chani, komano agenda yathu ndi imodzi. Agenda yathu ndi Malawi, agenda yathu ndiyo kuti tindi 5 years, tikamachoka 5 years ikamatha Amalawi azalina apereke judgment kuti zimene atitumira kuti tibwere kuno kuti apanga kamene sitinapange, takwaniritsa kamene sitinakwaniritsa. So maphunziro awo akutipanga equip ifeyo ngati aphungu ndi zida zoyenerera, information yoyenerera, knowledge yoyenerera kuti ntchito yathu igwire bwinobwino. Yeah. Koma inuyo mwakonzeka motani kuti mwatumikire anthu aku constituency yanu? Anthu atu akudalirani ku constituency. No, kukonzeka tinakonzeka fight na ima. Kukonzeka munthu umakonzeka spiritually, umakonzeka physically, umakonzeka munjira zosiyanasiyana. So tinakonzeka, chifukwa chake tinapanga nawo participate muzisankho. Sunali ulendo wophweka kubwera kuno eti? Ayi, no, sunali ulendo wophweka. Ulendo opanda Mulungu sungatheke. So kwa ine mbali yanga I think chinamukomera Mulungu kuti zitheke. Kuti watituma kuti tigwire ntchito yake. So sunali yophweka. Onse amene amayima ngati kwathu kuja analinso anthu otinso nawo sanali ndi kuthekera. Koma constituency naso chimodzimodzi. Last time nayimapo kwa Mulungu anati ndinodikirani kaya. So sizikanatheka pazokha opanda Mulungu. Mwafika kuno ndinu achinyamata, anthu akhala kukamba iya achinyamata mwina talowa mnyumba ya malamulo, tikuona nkhope zambiri achinyamata. Mukuwalonjeza zotani achinyamata kupatula aku constituency kwanu, chifukwa inuyo ndi mmodzi mwa iwo amene akusankhani kupita ku nyumba ya malamulo? Mukuwalonjeza zotani achinyamata? No, one, achinyamata tikuwalonjeza kuti ife tapanga represent the best way possible. Komanso azipanga follow achinyamata zochitika. Achinyamata aja sikuti mmene ife tangobwera kuno kuti siyane pompa, ulendo utiyende limodzi. Achinyamata ine ndikuwapempha kuti nawonso azikhala ndi chidwi chotsatira kuti kodi akati MP ndi ndani, ntchito ya MP ndi chani, role ya MP ndi chani, zimene angakwanise kupanga ndi chani, zimene sangakwanise kupanga ndi chani. So my expectations awo ndi role yathu zizikhala zofanana, chifukwa simungapange expect kuti ineyo ngati MP ndikachinya zigoli ku timu ya Malawi. Mwandipesesa? So we need to be realistic. So tiyende limodzi. Ife tapanga represent best way possible. Kutanthauza kuti mufunabe thandizo lawonso ngati achinyamata? No, tili limodzi. Mutu umodzi susenza denga. Ulendo ndo watonse. Tathokoza kwambiri Alfredo Penjani Kamlepo Kaluwa. Dzina lija ndi chonje? Labaiti ziko kwambiri. Amenewo ndi Skefa Chimondo kuti you have made it now ku nyumba ya malamulo. Apatseni moni anthu aku constituency amene akutumani. Moni abale onse. Kuyambira kukangamowa mpaka kumatamangwe, uko kunkumbaleza mpaka kukanjiwa, kose kochikango, kose kulandirani moni, msalionamu mbangwe, kumtambwadzi, kose komdakalaka, kuchamchenga, kumndale, komalanda, landirani moni. Yeah, phungu wodziwa di malo akwawo. Mkwathu. Pali pasoni upadziwa mkwathu. Kuliso bangwe kumene? Kuli tini bangwe sono apo. Oh, inu maona ngati bangwe mplante. Yeah. Tini watu watu bangwe. Okay, mwafika kuno ku nyumba ya malamulo kuzaphunzira. Anthu kumadabota maphunziro ngachaniso. Ayi, maphunziro ngofunika. Chifukwa poyambirira chimene chidatifulumiza kuti tichite izi ndi mtima woti tiathandize anthu. Koma kuti tiathandiza bwanji, nanga tidziwa bwanji kuti nchani chimene tingapatse ndani, nthawi yanji, zimene zomwe inaphunzitsidwe ndithu. Moti maphunziro awo ndofunikira kwambiri ndithu. Kodi muja mumachita kampeni muja simmadziwa kuti mukabwera kuno muzayenera kuchita zotani? Sizingatheke kudziwiratu, ifa ino ndi ofesi. Ofesi imakhala ndi mmene imayendera. Chimene chimatiyendetsa pamene paja nchikondi pa anthu. Chimene chimatilimbikitsa chija nchikondi pa anthu ndi kudzikhulupirira kuti ma resources amene boma lipereke tidzapereka kwa anthu moyenera. Koma kuti kodi resource yakuti kapena chakuti chakuti mungampatse ndani, chifukwa chachani, nthawi yanji, zimenezo timayenera tiuzidwe ndi anthu amene amatiyendetsera nyumba imeneyi ya malamulo. Chifukwa kuno kunalipo kuwalonjeza anthu kuti ayi, ine ndizachita zakuti pano. Ndimanga stadium, ndikumangira stadium. Choti sizingatheke ndi phungu. Choti ife sidalonjezepo chosatheka ndi phungu, komanso zina zimene sitizidziwa bwinobwino sitimalonjeza ayi. Koma chimene timalonjeza chachikulu nchokuti ndalama yanu yonse yokhudzana ndi inu ibwera kwa inu, kalikonse kamene nkanu kabwera kwa inu. Chimenecho sichisinthayi. Ifeyo chimene atikonzerewo chikakhala chathu, chikhale chathu, nchathucho, koma chilichonse chimene cha anthu chipita kwa anthu. Ndikoyamba ndithu kubwera ku nyumba ya malamulo. Timafuna timvetsetse kuti mukuona zotani, makamaka kudera lanu, kuti mwina ndi mavuto ati amene mukuona kuti izi, izi, izi ndi zimene ndingayambirepo kudera lanu. Mavuto ambiri dziko la Malawi ndofanana, chifukwa choti chuma cha dzikoli, ngati ndife olemera kapena ndife osauka, ndi mavuto kapena ndi mmene lili dziko lonseli. Koma ndikaona kwambiri dera la kwathu, tili ndi madera ena amene mpaka na leroli madzi akumwa alibe. So pali zinthu zambiri zimene mukamuyankhula amene madzi akumwa alibe, mungomulakwira, chifukwa mwina mukadayambira madziwo. Nanga munthu kuti muuze kuti tikubwera tifuna dzakumangireni stadium o tifuna dzakumangireni chakuti chakuti, koma munthuyo madzi akumwa enieniwa alibe. Munthu amene alibe madzi akumwa ali pa chiopsezo kuti atha kumwa madzi amene sakuyenera kumwedwa. Akamwa madzi amene sakuyenera kumwedwa, imfa ali nayo pafupi, chifukwa nkutheka kuti madzi amene akumwedwa muli matenda. So poyambirira tikaonetsetsa kuti madzi, aliyense akhale ndi madzi, amati pachizungu amati potable water, madzi oti ndioyenera ndithu kuti munthu atamwa. Mijigo, kalekale tinkamwa madzi amutapu kuchokera ku timati kanyerere, kuchoka mphiri la Ntchisi, koma chifukwa cha kusintha kwa nthawi, zinthu zina ndi zina, madzi onso sakutipindulira amene adalili kale. Ndiye tikaonetsetsa ndithu kuti anthu akhale ndi mijigo. Tikati mjigo uzizama bwinobwino, topanga mjigo wa 7 meters, ndikupanga mijigo yambirimbiri, koma icho kuti kanthawi kena iziphwa 1. Number 2, ngati ndiosazama mjigo, ngati wayandikana mtoilet, ndiye kuti ubale wa madzi a mtoilet ndi awo amene akumwa anthu alipo ulipo. Ndiye kuti anthu aja mukuwauza kuti mwamwa madzi a mjigo, koma mwina chilungamo chake anthu aja amwa madzi a mchimbudzi. So tikati mjigo uzikhala kuti ndiozama ndithu. Chinthu china nchoti tikaonetsetse ndi amati investing in human capital, anthu akhale ndi maphunziro oyenerera. Ndipo tithokoze kwambiri kuti boma ilanena kale kuti kuyambira January, timamva, although it's not very Ku official, secondary akhala aulere. Akhala aulere, koma not okhala aulere, munthu osapitako kwa aulereko. Ndiye ife ntchito yathu ndiyokalimbikitsa anthu kuti maphunziro oti alipo aulere, pitani mukachite sukulu kuti mukadzakhala MP, koma mudzakhala MP ake ali a doctor chakuti chakuti, osakhala Mr ngati ifeyo, chifukwa nzotheka kudzafikira pamwamba kuposa pamene ife tafikira. Mbali zinaso ndizoti mumadziwa ifeyo chimene timadziwika nacho komanso chimene chimasunga moyo wathu ndi agriculture, malimidwe. Tikaonetsetsa kuti chilichonse chothekeracho chimene tingathe kuachitira anthu tiachitire kuti malimidwe ayende bwino, chifukwa amatitu munthutu nkudyatu, kupanda kudya ngakhalanso munthu. So tikaonetsetsa nthu kuti zinthu zimenezi zoyambirira zitatuzi zikakhale patsogolo. Tathokoza kwambiri, Skeffa. Paja constituency ija ndimangodziwa kuti kunkhotakota. Nkhotakota Mkhula. Nkhotakota Mkhula. Mkhula. Ena amati Nkhula chani, koma Mkhula. Mkhula. Eh, Mkhula constituency. Chabwino, zikomo kwambiri. Tathokoza. Zabwino zonse pamene mukuyamba ntchito yanu. Zikomo. Amenewo ndi Honorable Skeffa Chimoto kuchokera ku Nkhotakota Mkhula, akutero, constituency, phungu watsopano wa nyumba ya malamulo. Palinso munthu amayi mba tinamva kuchokera kwa mkulu wa bungwe limene ndi la Africa Institute for Development Policy. Amenewa ndi Dr Eliya Zulu. Amafotokozanso ndithu zimene bungwe lawo limachita, makamaka polimbikitsa ntchito za nyumba ya malamulo. Iwonso tikhale tikuwakoka kuti timve zambiri kuchokera kwa iwowo, atifotokozere kuti kodi akonzeka motani kuti athandizire nyumba ya malamulo. kugwira ntchito yake ulendo uno. Komanso tikhale tikucheza ndi amabungwe omwe amalimbikitsa amayi pa nkhani zosiyanasiyana. Mwina tisanatero tiyambe ndi kucheza ndi Honorable Patricia Wiskes. Tikulandireni kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center. Zikomo kwambiri. Mwina inu ndi phungu amene angosankhidwa kumene kuchokera ku Lilongwe Nankhaka constituency, ngati zakulakwitsa? Makamaka ndi Lilongwe City, Nankhaka yomwe. Chabwino. Mukuyembekezera zotani pamene lero mukuyamba maphunziro, kuti kodi ku nyumba ya malamulo mukagwire motani ntchito? Ayi, ine choyambirira ndithokoze utsogoleri wa parliament pokonza dongosolo limeneli kuti tisadalowe mkati muja kuyamba kugwira ntchito tikhale ndi maphunziro apaderadera. Ine chiyembekezo changa makamaka ndichonena kuti mmene tabwera kuno tsopano, anzathu a parliament ayambe kutiphunzitsa kuti kodi tikakhala mkati muja, kodi zokambirana zija zimayenda bwanji, kuti phungu ufikepo kuti wayimirira, wayankhula, zimatani, kodi business yomwe ikukambidwa tsiku limenelo, yomwe ija mchizungu timati order paper, imachitidwa motani. Ndiye ndikuyembekezera kuti ngakhalenso chikhalidwe chathu, conduct yathu ngati ma MP, etiquette, iwowo ngati parliament chiyembekezo chawo ndichonena kuti akuyembekeza kuti ife tizichita conduct motani. Ndiye ndi training yabwino, ndi training yamphamvu kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ikamatha wiki imeneyi will come out different, sitikhala chimodzimodzi, tikhala ndithu atigrooma kuti tsopano ntchitono ya MP yayambika. Kodi maphunziro amenewa amathandiza ndithu, ndi ofunikira? Ndipo amene wamusachepetse ndi ofunikira kwambiri, chifukwa chokuti imakhala ngati ndi induction yoyambirira yeniyeni kuti tsopano kuwachoka ku constituency kuja wafika ku nyumba ya malamulo, koma kodi uyambire pati? Chifukwa funso limenelo ndi funso lomwe MP wina aliyense amakhala nalo, ndiyambira pati? Ndiye maphunziro amene wawa ndi opereka danga kuti tsopano ngati aphungu a nyumba ya malamulo tikhale pamodzi kuti anzathu ku parliament atithandizirenso kuti kodi kugwira ntchito yathu mkati mwa nyumba ya malamulo tiyambire potani. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi Patricia Wiskes, ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Lilongwe City Nankhaka constituency. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tikupitirirabe kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center, BICC. Ndikufuna kuti ndiyankhule ndi Ane Maluwa. Takulandirani. Mwina poyamba tikudziweni kuti mwachokera bungwe liti? Zikomo kwambiri. Ine ndi Ane Maluwa, ndimagwira ntchito ndi Oxfam in Malawi. Ndikuyendesa project imene ikulimbikitsa amayi achinyamata komanso anzathu aulumali kutengapo nawo mbali pandale. Zikomo. Mwina kongoyamba kuti lero aphungu akuyamba maphunziro amene awasankha kumene, ngati bungwe mumalimbikitsanso nkhani zakuti mwina pakhale kufanana amayi ndi abambo ku nyumba ya malamulo, ndinokhutira ndi chiwerengero cha amayi ndi abambo amene abwera ku nyumba ya malamulo lendo? Ndikhoza kunena kuti ndife okhutira, chifukwa chonena kuti ngakhale kuti azimayi ambiri sanachite bwino, komano manamba akwera. Monga mungukumbukira kale kuti 2019 tinayenda azimayi 40 amene anadutsa ku pampando umene wa MP. Chaka chino tili ndi manambala 48. Nde ifeyobe ndife okhutira, ngakhale kuti percentage sinakwere kwenikweni, komano potengera manamba athu tikuona kuti azimayi akwera ndithu. Achuluka. Mwina pa nkhani ya amayi zimamveka kuti ayi, akumavutika mwina thandizo. Inu ngati bungwe kuwathandizira amayi kuti mwina athe kutenga nawo mbali ku nyumba ya malamulo, inu ngati bungwe mumachitapo zotani kuti muwathandizire? Okay, ifeyo ngati bungwe kuzera ma project athu osiyanasiyana amene tikulandira monga chithandizo kuchokera ku European Union, ku WaterShed, ngakhalenso ku Embassy of Iceland, pamene nthawi imene azimayi athu amapanga kampeni yosiyanasiyana kukonzekera kuti ayimirire, tinathandiza ndithu. Ena tinathandiza kutengera ku maphunziro amene tinapatsa okhudzana ndi zautsogoleri komanso kuti kodi kampeni yawo angapange bwanji. Komanso kuposeraposerapo, enanso tinathandiza ndi makalenda, tinathandiza ndi maposta, ngakhalenso mabana, potengera kuti ena amatha kukhala kuti akuyimira koma amatha osadziwika bwino kudera kwawo. Ndi tinaona kuti ndichofunikira kuti tiathandize ndi ma materials amenewa kuti ngati athandizire kuzionetsera kumadera kwawo kuti adziwe iwo monga ngati atsogoleri. Mwathandizira amayi ndipo tsopano ena afika ku nyumba ya malamulo. Mupitiriza bwanji kuwathandizira, kapena basi mwangowasiya kuti hayi, mwapita ku nyumba ya malamulo ndikuja mmafuna kuja, basi tiye naso? Ayi ndithu, monga amene tafotokozera kale kuti takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira 20 20 2023, komanso apapa ndife okondwa kuti iwo adutsa. Ndipo sikuti tingowasiya ndithu, tikhalabe tikugwira nawo ntchito kuzera ku makomiti awo osiyanasiyana. Motengerapo chitsanzo kuti ku parliament kuli chamati Parliamentary Women Caucus, ndiye takonzesera ndithu zinthu zingapo zimene tingakhale tikugwira nawo ntchito. Monga choyamba, pa nthawi ino tayamba kale kuwaonesera, tinatulutsa article mu news imene kuwasangalalira azimayi athu amene awina, kuti cholinga kuti azimayi ena athe kulimbikitsika nawo amene angakhale ndi chikhumbokhumbo choyimira pa utsogoleri. Moposeranso apo, tikhala tikukhala nawo mu mikumano yosiyanasiyana monga ngati a Parliamentary Women Caucus. Tilinso ndi kampeni imene takonzesera patsogolo pathu imene timayitcha kuti Elector Return Campaign. Cholinga chake nchonena kuti tikhala tikuyenda madera awo osiyanasiyana kukathandiza, kukaonesera ku madera awo osiyanasiyana mu njira zosiyanasiyana, cholinga chonena kuti come 2030 ambiri tili ndi chikhulupiriro kuti akhozenso kuzatani, kuzabwereranso ngati ma members of parliament. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Ndithu, zikomo kwambiri. Kwambiri. Amenewo ndi Ane Maluwa kuchokera ku bungwe lija la Oxfam. Iwowa ndi amene amatsogolera ntchito imene amayitcha 50-50 Project ku Oxfam Malawi. Tikupitirirabe kuchokera kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center. Ndiyitane tsopano Dr Eliya Zulu. Mawa bwino. Mwachokera ku AFIDEP. Timafuna timve kuti bungwe lanu ngati AFIDEP mwina mwakonzeka motani mmene Nyumba ya Malamulo tsopano akuphunzitsa aphungu amene awasankha kumene. Mwakonzeka motani kuti mugwire ntchito ndi boma limene lilipo tsopano komanso Nyumba ya Malamulo? Ife ku Nyumba ya Malamulo takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira 2013, kuonetsetsa kuti kodi kuti azigwiritsa ntchito kafukufuku mokwanira, kuti atamapanga ntchito yawo, kaya ndiyopanga malamulo, kaya ndionetsetsa kuti kodi kuboma kuntchito ikuyenda bwanji, zonsezo zimafunika kuti aziona kuti kafukufuku asonyeza zotani. Ndefe ntchito yathu ndi imeneyo, yoti makamaka mavuto amene ali ndi dziko lino la Malawi, mpofunika kwambiri kuti zimene tizipanga, kuti kodi zikuluzikulu zoti tipange ku focus, ma priorities ndiwoti, komanso kuti aone kuti kodi zimene tizithetsere mavuto ndi chani, ma solution ake. Zonsezi zipangira kafukufuku ndi amene azilozera. Ife tamangoganiza osayikapo kafukufuku weniweni uja, mutopezeka kuti tiononga ndalama, mwina mapulogalamu ena oti sauthandiza anthu, kumangoyikamobe ndalama. Ndefe ndi chimene tabwera kuti tipitiriza ntchitoyi kuwathandiza ku parliament, komanso ndi ma ministry onse amene timagwira nawo ntchito, ku National Planning Commission, ku health, ku education, ku youth, ku environment, climate change. Timagwira nawo onsewa kumaonetsetsa kuti kafukufuku azikhala patsogolo pa ndondomeko zonena kuti kodi umphawi ndi mavuto amene tili nawo mdziko muno tathetse bwanji. Mmene mwafotokozera, chiyambire kugwira ntchito ndi Nyumba ya Malamulo 2013 kufikira lero, mungafotokoze motani ubale wanu, komanso mwina kuti zimene mumatha kumawunikira zikuthandiza bwanji? Izi zikuthandiza kwambiri. Pamene tinkayamba 2013 kunali ma researchers awiri okha, anthu akupangapanga kafukufuku awiri okha, parliament yonseyi makomiti 20. Ndiye timakamba nawo a Richard, a speaker nthawi imeneyo aliko ansoya aja, kunena kuti apapa tu sikuti parliament ingagwire bwino ntchito, tiyenekera kuti tizipanga invest, tiziyikamo ndithu ma resources mmene muli mofunikiramo. Panopa alipo anthu 6, 7 ndi a director awo. Nambala imeneyonso ndiyochepa, koma tapitako patsogolo. Ndiponso ataphunzitsa anthuwo kuti kodi kuthandiza kwake ma MP enawa tinapititsa kunja, tinawapititsa ena ku UK, Office for Parliamentary Studies, kukaphunzira kuti kodi anthu tiyenekera kumathandiza bwanji. Ndiye zikusintha kunena kuti parliament ino ikupita patsogolo. Chinanso chimene tinathandiza ndi autonomy ya parliament, kuti azikhala ndi ma resources okwanira, asamangoti chilichonse kumauzidwa kuchoka ku executive kuja, azikhala kuti azikhala ndi program yawo, azikhala ndi ma resources awo. Tathokoza kwambiri azulu chifukwa nthawi chano. Amenewo ndi Dr Eliya Zulu, ndi executive director wa bungwe la African Institute for Development Policy, AFIDEP, kufotokoza ndithu kuti kodi iwo amagwira bwanji ntchito ndi Nyumba ya Malamulo. Tikhale tikuchezanso ndi anthu osiyanasiyana pano. Nditane mmodzi mwa amene asankhidwa kumene kukhala phungu wa Nyumba ya Malamulo, sichoncho? Ndichoncho ndithu. Inu ndi Chikondi Chisale. Mwachokera dera lake liti? Inedi ndi Chikondi Kampachike Chisale, kuchokera ku Kasungu Central Constituency. Mwina mungowapatsa moni anthu aku Kasungu Central Constituency, kuti iyayi, munthu uja munamusankha uja wafika tsopano ku Nyumba ya Malamulo, akutumikireni. Abale anga Kasungu Central, choyamba landirani moni wa mathokozo, zikomo kwambiri kuja munatituma tafika pano tikuphunzira zina ndi zina kuti kodi ntchito imene munatipasa ija tingagwire bwanji motsatira malamulo komanso moonetsetsa kuti chitukuko chija mmatipempha kuti tigwire chipite patsogolo. Mwakonzeka motani kapena mukuziona motani ntchito zimene mwayamba kuti mutumikire anthu aku Kasungu Central Constituency? Ife tilokonzeka kwambiri chifukwa ulendo wathu kufika pano mpakatikati umakhala kuchokera kutali kumene anali maloto ofuna kutumikira anthu, maloto anga komanso maloto anthu akwathu. Kufika nthawi ino zonse zimene timakhala tikukambirana sizingangopitirizaso kukhala nkhamba kamwa chabe. Tili ndi chiyembekezo, anthu akwathu ali ndi chiyembekezo kuyamba kuona zimene timayankhulana zikuchitika. Tilokonzeka kuonetsetsa kunena kuti masomphenya athu tiyaone akuchitika. Mwangoyamba tsiku lero loyamba la maphunziro, maphunziro amenewa mukuona kuti ndiofunikira motani musanayambe ntchito ku nyumba ya malamulo? Maphunziro amenewa ndiofunikira kwambiri chifukwa anthu tikuchokera pa chizungu ngati ma background osiyanasiyana, ntchito zimene timagwira komwe tikuchokerako. Tikupitayo ndi nyumba ya malamulo. Ngati ili nyumba ya malamulo imakhala ndi malamulo amene amayendetsera nyumbayo. Kodi zofuna zako, zofuna za anthu akwanu zingayankhulidwe motani? Tikuyenera kuzindikira ndondomeko zonse zimene nyumba imeneyo imayendera kuti ifeyo tikagwire ntchito moyenerera ndi motsata malamulo. Chabwino, ku Kasungu Central Constituency mumapikisana ndithu anthu ambiri, anthu akudalirani, kubweretsani kuno ku nyumba ya malamulo, munawalonjeza zota, munakwanitsa bwanji kuti mwachite convince kuti abwere kuno ndipo mukuziona kuti zikhale zikutambasuka motani? Ndizosangalatsa kwambiri kuti anthu akwathu amene akuonera kudziwa kuti sitidalonjeze kena kalikonse, koma tinakambirana kuti ine ndipitiliza kukhala thandizo ndi kupanga zimene ndimapanga kale. So Kasungu Central tipitiliza kupanga ma project amene ndimapanga amadzi mipopi, ndikamba pano ndinayika kale madzi mipopi midzi yosachepera 82. Tikhala tikupitiliza kupanga zipatala zoyendayenda zimene takhala tikupanga kwa zaka 9 to 10 kufika nthawi imene amativotera. Tikhala tikusamalira nkhalamba 300 zimene tinayamba kale kuzisamalira kuchokera 2013 kumabwera pano. Tikhala tikugwira ntchito za misewu zimene sitinagwireko kuonetsetsa kuti nkhani za ulimi za malonda zili patsogolo, komanso nkhani ya chipatala kwathuko ndi vuto lalikulu, zipatala tilibe. Tikhala tikuyesetsa kuti zimenezo zibwere. Zimenezi si zimene ndimalonjeza, ndi zimene timakambirana kuti zipitilire. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi Chikondi Chisale kuchokera ku Kasungu Central Constituency, phungu amene wangosankhidwa kumene kubwera kuno ku nyumba ya malamulo. Lerotu ndi tsiku loyamba la maphunziro a phungu a nyumba ya malamulo mmene angagwirire ntchito yawo ku nyumba ya malamulo. Aphunzitsidwa ndithu kwa masiku awiri, lero ndi mawa. Pambuyo pake akatsiriza maphunziro a aphungu amenewa pazakhala kulumbiritsa aphungu amene awasankha kumene. Ntchito imeneyi ndi imene imayenera kuchitika phungu asanayambe kugwira ntchito, amalumbira kuti tsopano ndine phungu ndipo ndakonzeka kuti nditumikire anthu anga ndipo nditumikiradi anthu anga motsatira malamulo. Akalumbiritsa aphungu kutsiriza ndiye kuti msonkhano tsopano wa aphungu a nyumba ya malamulo udzakhale kuyamba ku nyumba ya malamulo konkuno ku Lilongwe. Pali aphungu 224 amene akulandira maphunziro kuyambira lero, ndipo aphungu amenewa ndi amene akuyembekezeka kuti alumbire. Kumbukirani kuti mdziko lino muli madera aphungu ochulukirapo 229, koma amene asankhidwa kufikira pano ndi 224. Ena chisankho sichinachitike madera awo, pamene ku madera ena yayi pali kusamvana chifukwa nkhani zawo zikanali ku bwalo la milandu kuti bwalo lipereke chigamulo malinga ndi kusemphana kumene kulipo pa imwe wapambana chisankho kumeneko. Nchifukwa chake tikuona kuti chiwerengero cha aphungu chikukhala ngati chikuchepa. Tsopano chimene chikuchitika kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center ndi chakuti aphungu anayamba atuluka kaye kuti akatole chithunzi, chifukwa limakhala ngati tsiku la mtengo wapatali, tsiku loyamba kubwera kuno ku nyumba ya malamulo, ndiye amakajambulitsa chithunzi limodzi ndi akuluakulu ku nyumba ya malamulo limodzi ndi aphungu anzawo, kutero kuti akhale akubwereranso Muchipinda ichi kuti apitirize maphunziro awo, koma aka kali ngati kuyamba ndithu, apumire pang'ono asanalowenso muchipinda chimene akhale akuphunzitsidwa. Ife ngati Zodiak Television tili konkuno, tikhale tikupatsirani ndithu kuti muone bwino lomwe mmene aphungu amenewa akukonzekera kuti achite maphunziro awo, mmene ena akuonetsa chisangalalo chawo, komanso zimene iwowo akuyembekezera kuti zingachitike kapena zidzachitika akayambano tsopano msonkhano wa aphungu a Nyumba ya Malamulo. Tikhale kuyesetsa kuti ticheze nawo ndithu aphungu angapo, timve maganizo awo, chifukwa mnyumba imeneyi tikunena kuti muli aphungu amene ndikoyamba kubwera ku Nyumba ya Malamulo, angowasankha kumene, ndikoyamba, sanabwerepo ku Nyumba ya Malamulo. Then pali aphungu ena amene ndioti anali kale ku Nyumba ya Malamulo, akubweranso ngati phungu, awasankhanso kachikena abale awo, anzawo, anthu akuma constituency kwawo, ndiye akhale akubweranso ndithu ku Nyumba ya Malamulo, ena ndithu maulendo awiri, ena maulendo atatu. Ndiye tikhale ndithu tikucheza ndi mmodzimmodzi. Tione pano, mwina tikulandireni mmawa bwino, tikudziweni kuti dzina ndani, komanso mwina inu ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo, akusankhani kumene, mwachokera dera liti? Ine ndi dzina langa ndine Maria Kambuzi, ndachokera ku Lilongwe Bunda constituency. Apatseni moni anthu aku Lilongwe Bunda constituency amene akusankhani kumudzi. Muyang'ane kamerayi, muwapatse moni. Zikomo kwambiri. Ayi, anthu anga ku Lilongwe Bundako, ine ndinothokoza kwambiri poyamba chifukwa chondikhulupirira, kuyika chikhulupiriro chanu pa ine pondipatsa voti yanu. Ndimafuna ndikulonjezeni kuti sindikukhumudwitsani. Zonse zimene tinakambirana nthawi ya kampeni tizikwaniritsa, tithandizana kutukula dera lathu. Ndimakukondani nonse, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina mwafika tsopano kuno, ntchito tuyayamba pa? Yes, kwambiri. Apapa yayamba, tili mwa orientations panopa. Apapa tili pa break kuti tikayambeno ma presentations. Orientation imeneyi, mukumvetsa kwanu, ndiyofunikira, ndiyofunika bwanji? Kwambiri, orientation imeneyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikutiphunzitsa zinthu ziwiri zitatu: how does the parliament works, ndi zomwe zimakhala tikauza anthu kampeni kuti tikhoza kuzipanga implement bwanji kuti tisaluze focus, koma zimene anthu timawalonjeza zikwaniritsidwe. Kutiphunzitsa kuti kodi point of order ndi chani, kodi bill ndi chani. Ndithu ndithu ndi chinthu choti chofunika kwambiri, zithandiza kwambiri kuti ntchito yathu ikakhale yophweka mu Nyumba ya Malamulo. Sizikupereka mantha kuti iyayi, mwina zija timalonjeza zina sizingatheke apa? Iyayi, ayi, ndipo tilibe mantha ndikomwe, makamakanso chifukwa cha boma limene lalowali lanena kuti CDF ndi 5 billion, ndipo ndi chikhulupiriro kuti zimenezo zithekadi. Chithumba chilipo. Akuti MP asamakapemphe chitukuko ku parliament, zizingowapezeratu komweko. Ndi ifeyo ndife okhulupirira kuti ndi zimenezozo malonjezano onse amene timakambirana nawo anthu atheka kuposanso mmene tinakambirana. Ndithu ndithu. Mwina mukumvetsa kwanu, ku Nyumba ya Malamulo, inu ngati phungu mukapita ku Nyumba ya Malamulo, ntchito zanu zikuluzikulu ndi zotani? Ine ngati phungu ku Nyumba ya Malamulo, ntchito zathu zikuluzikulu, one, ndikupanga malamulo oyendetsera dziko lino, komanso kutenga ngati choyankhulirapo ngati a bridge between anthu akubunda kwathu ndi boma, kuti kodi anthu akwathu akufuna zotani, tatengere zimene kumeneko zibwere kuno. And dziko lathu kuti liyende bwino, malamulo azidani? Mumadziwa inuyo, dziko lopanda malamulo mumakhala chisawawa. Ngakhale pa khomo pamene pamakhala malamulo, ana inu muzibwera 5 o'clock pano kapena 4 o'clock, khomo longokhala open limakhala chisawawa. Nde ndithu ife ngati ntchito yathu ngati aphungu yayikulu ndikukapanga malamulo komanso kupititsa zitukuko zosiyanasiyana kudera kwathu. Sanabetsa anthu akubunda? Ndiponso akhulupirire, sanabetsa ndi pang'ono pomwe. Tinalipo anthu ambiri kwambiri kuyambira pa ulendo wa maka primaries, monga ife kuno kulilongwe mumadziwa kale. Ndithu iwo anayika chikhulupiriro chawo pa ine kuyambira nthawi ma primaries mpaka na ku general election. Choncho ndithu sanabetse voti yawo, ndipo ndigwira ntchito moti ziwasangalatsenso. Tathokoza kuti munapeza mpata kuti ticheze pano. Zikomo kwambiri. Kwambiri. Amenewo ndithu kuchokera ku Lilongwe Bunda constituency, phungu amene angomusankha kumene ku Nyumba ya Malamulo, kufotokoza ndithu iwowa mmene akuonera maphunziro amene akhale pano a aphungu, komanso kuti kodi iwowa akumvetsa bwanji ntchito za aphungu a Nyumba ya Malamulo. Tikhale tikuchezabe ndithu mmodzimmodzi kuti timve ndi kuona kuti kodi aphungu akonzeka motani. Tione palinso ena pano. Mawa bwino, tikulandireni, komanso tikudziweni mwina dzina lanu ndi kumene mwachokera. Tathokoza. Ine zinanga ndi Dorothy Chikonje, MP elect for Nkhotakota Dwangwa constituency. Mwina tikumapereka mpata kuti mwina muwayankhule anthu akulilo akunkhotakota Dwangwa constituency kuti iyayi, munthu munamusankha uja tsopano wafika ku nyumba ya malamulo, apatseni moni. Ine ndathokoza kwambiri. Choyambirira ndimafuna ndikunyadileni anthu a constituency kwanga kunkhotakota Dwangwa chifukwa chondikhulupirira komanso chifukwa chondipasanso mwayi umenewo kuti ndikutumikireni term imeneyo. Ndipo ndimafuna ndikusimikizireni kuti china chilichonse chimene ndimakulonjezani nthawi ya kampeni, ine Dorothy Chikonje, phungu wanu wa chizimayi, ndikwanirisa, ndipo anthu muona zosinthika, chifukwa constituency kwathu ndikoti munthu wamkazi sanayimirepo ndipo sanakhalepo pa mpando. Ndiye ndikufuna anthu pa term imeneyo yokha muone ndithu zosiyana kuti 2030, chifukwa mwayi kuti ndizayimaso ndili nawo, ndiponso ndili ndi zambiri zimene anthu anga ndinalonjeza. Koma ineyo pa 2030 ndikufuna kuti ntchito zanga zimene ndipange pa term imeneyi ndi zimene zizandiyankhulire nthawi ya makampeni, kuti sazavutikenso nthawi ya kampeni. Mukumva bwanji kuti ndinu munthu woyamba kukhala mkazi kupambana chisankho ku constituency kwanu? Mukumva bwanji? Ine kupambana chisankho ndikumva chimwemwe kwambiri, chifukwa sichinali chinthu chapafupi. Ndimalimbana ndi anthu oti anali ndi ndalama zawo, anali ndi kuthekera kwawo, azibambo amene analinso patsogolo pa ine, koma anthu adera langa anandikonda, ndipo ine ndikuwathokoza kwambiri. Munatsimikizira zotani? Munalonjeza chani kunkhotakota kuti akusankheni inu? Mukuona kuti chimene chinachititsa kuti asankhe inu ndi chani? Ine anthu aku constituency yanga kunkhotakota Dwangwa ndinalonjeza zinthu zambiri, chifukwa ife constituency yathu ndi constituency imene yosalira Nkhotakota yonse, ndimene zinthu zambiri kulibe. Ndingonenako chinthu chachikulu chimene kwathu kulibe ndi full boarding secondary school. Ndipo anthu anga ndinalonjeza kuti ine ndikapita ku nyumba ya malamulo ndikapempha ndithu, ndikuwapempha kuti kwathuku chabwino loma sekondari awiri okha angobwera, chifukwa ndi constituency yomvetsa chisoni kwambiri. Si sekondari yokha, si mbali ya maphunziro yokha, koma pali zinthu zambiri, or even ma health center madera ambiri mulibe, chipatala chachikuluso tilibe. Ndoti anthu ambiri amavutika kuchoka kudwangwa, akapanga refer chipatala chachikulu amakafika kunkhotakota, ndeti pamafunika ndeti pakhale ambulance komanso mafuta oti wathirire. Ndene ndikuwalonjeza ndithu kuti aona kusintha kumbali zonse, si mbali ya maphunziro, olo ku health ndi mbali zina zosiyanasiyana, anthu anga aona kusintha. Ndathokoza kwambiri kuchokera kunkhotakota Dwangwa constituency. Chabwino, ayita kunyadirani, zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewo ndithu ndi phungu amene angomusankha kumene kuchokera ku dera la phungu la Nkhotakota Dwangwa constituency, kufotokoza ndithu kuti iyayi, iwowa ndi munthu woyamba kusankhidwa kukhala phungu ku dera limenelo wamkazi. Ndiye kuti zimene zikuchitika ndi zakuti ku dera limeneli la Dwangwa, Nkhotakota Dwangwa constituency, tsopano kuli phungu amene ndi wamayi. Akunena kuti pali zambiri zimene analonjeza anthu kumeneko, ndipo mmene abwera ku nyumba ya malamulo chonchi ndiye kuti ayesetsa kuti athe kukwaniritsa zimene analonjezazo. Kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center kwafika ndithu aphungu osiyanasiyana, ena atsopano, ena apakanthawi ndithu mongawo. Mwadzuka bwanji? Iye, tadzuka kanzathu. Yeah, Awa ndi a Frank Mwenefumbo, Frank Tumpale Mwenefumbo. Mwasankhidwanso kubwera ku nyumba ya malamulo, chimwemwe chanu ndi chotani? Komanso mwina muwayankhule anthu aku constituency. Ya, chimwemwe changa chachikulu kwambiri pamene Amalawi amene amakhala mdera lapakati mboma la Karonga, muchizungu amati Karonga Central, andikhulupiriranso ine kuti ndibwerere nyumba ino ya malamulo kuti tiwathandize pa nkhani ya zachitukuko. Ndiyeno ine ndinokondwa kwambiri, komanso ndinothokoza kwa onse amene anandisankha ine kukhala phungu wawo, kusonyeza kuti ali chikhulupiriro mwa ine malinga ndi ntchito zomwe ndachita mbuyo mu kuyambira 1999. Mwakhala ndithu phungu kwa nthawi yayitali ku nyumba ya malamulo kufikira pano. Amwene Fumbo, mwabweranso kuno, kuli maphunziro aphungu a nyumba ya malamulo. Anthu kumati abotiya ino kuchokera nthawi yonseyi muli ku nyumba ya malamulo nkumabweranso ku maphunziro. Maphunziro ndofunika motani? Ndofunikira chifukwa kuti malamulo amasintha tsiku ntsiku, komanso nyengo zimasintha. Ndiyeno nkofunikira kuti phungu wa nyumba ya malamulo kuti agwire bwino ntchito yake azindikire bwinobwino malamulo oyendetsa dziko komanso Ndi ma policies, regulations, rules zinakhati ukhale familiar, uziziwe bwinobwino. Ndimaziwa kufunika kwa malamulo amenewa, ndipo ndikuziwa kuti zizithandizira pamene ife tikalankhula nkhani za chitukuko. Kodi tikalankhula bwanji? Tikalankhulira ndani? Kodi malankhulidwe ake ndiotani? Ndiye maphunziro amene ndiofunikira kwambiri pa ntchito yomwe tigwire, ngati Mulungu angavomereze, zaka 5 zikubwerazi. Mukulowanso mnyumba ya malamulo, munali konko, mwabweranso, mukubwera ndi mfundo zotani zatsopano ku nyumba ya malamulo? Musayiwale kuti mmene tikubwera, musuti tabwera tokha ngati ife aphungu a nyumba ya malamulo. Tabweranso ndi boma la nyuwani lomwe panopa likuyendesedwa ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiyeno phungu wanzeru amayang'ana zomwe boma likufuna kuwafunira anthu a dziko lija, because tisayiwale kuti kukhala pa mpando paja, olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika asankhidwa ndi wanthu. Komanso chisankho cha chaka chino ndi chapadera kwambiri, pamene zaoneka kuti kusonyeza kuti Malawi wina aliyense kuchokera ku Chitipa mpaka na ku Nsanje, Mchinji mpaka Nkhotakota, waponyera voti olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, malinga ndi mfundo zawo zimene azikhazikitsa kuti ayendesere boma. Nde ine zikundipasa chidwi ndi mphamvu kwambiri kunena kuti parliament sinayambe, koma zina zayamba kale, nkhani zofunikira ngati zamaphunziro, pamene iwo atsimikiza kuti boma lawo kuyambira mwezi wa January sililipirisanso ma fees ana a primary ndi a secondary. Anthu amene amazindikira kukwera kwa dziko ndi chuma cha dziko, ngati simunaphunzitse anthu anu mdziko muja, simungakhale chitukuko iyayi. Ndiye ine ndine wokondwa, komanso ndi chikhulupiriro kuti tsopano Malawi wayamba mwatsopano. Ndiyeno tikamapanga ziganizo komanso malamulo ku parliament, zilingalire ndi mfundo zomwe boma limene lili pamenepo liyendesere. Ndiye ine ndine wokondwa kuti zambiri za mfundo zimenezo ndithu zayamba kale, komanso tizisapota kwa zimene zinobwera ngati bill ku parliament. Ndiye tikasapote kuti ana athu akhale ndi mwayi ophunzira sukulu, kuti tithetse umphawi mdziko muno, komanso chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Tathokoza kwambiri, amwene Fumbo, chifukwa cha nthawi. Ndayamika kwambiri. Zikomo. Amenewo ndithu ndi Frank Tumpale Mwene Fumbo, phungu wa nyumba ya malamulo dera la pakati mboma la Karonga, kufotokoza ndithu kuti ya akasiku oyamba kubwera ku nyumba ya malamulo, koma ngati munthu amene wakhala ali ku nyumba ya malamulo, akuonanso kuti maphunziro amene akuchitika kuno ndi ofunikiranso kwambiri. Palinso ena pano. Mawa bwino. Dzina lija tikudziweni, komanso kuti mwachokera dera liti la phungu? Ah, okay. Ine ndine Honorable Miriam Jacob. Ndachokera ku Kasungu South West constituency. Yes. Muwapatse moni anthu aku Kasungu amene akusankhani kuti mubwere ku nyumba ya malamulo, kuti iya, tsopano ndafika ku nyumba kuja, Chabwino. ntchito munandituma ija tiyambe kugwira. Chabwino, ineyo poyamba ndipereke moni kwa inuyo, azibale anga amene mudandisankha kuja ku Kasungu South West constituency. Muli bwanji? Inetu tikunonso tili bwino, monga amene mwaonera pompano kuti lerolo ndi tsiku limene atilandira, tsiku loyambirira orientation yathu kuno ku BICC, imene tikuyembekezera kuti tiyambe parliament yathu next week. Ndithu ndithu. Maphunziro amenewa mukuona kuti ndi ofunikira mwanji musanayambe ntchito? Maphunziro amenewa, chimene ndaonamo kwambiri, ndi ofunikira kwambiri fa chonena kuti mwalankhulidwa zofunika kwambiri, kuti ifeyo, ineyo ngati phungu wawo wa dera la kwathu Kasungu South West constituency, zimene ndikuyenera kuti ndipange kwa anthu amene adandisankha, kwa anthu amene adandituma kuti ndatumikire kudera. Choyambirira, kutiphunzitsa ndithu kuti tisanayambe chilichonse tifunika anthu aja tathokoze, komanso tiwayamikire kwambiri, ndipo tisachitenge kuti ife ndife opambana kubwera kuno, aa. Koma anthu chimene anakonda, toyenera kuti titsate zimene anthuwo adatitumira kuno. Ndiwo maphunziro athu amene tabwera kuno tadzatiphunzitse zimenezi. Ulendo wanu unali wotani ku Kasungu kuti mufike kuno ku nyumba ya malamulo? Ulendo wanga ku Kasungu South West constituency unali ulendo wopweteka kwambiri, koma ndimakhulupirira kuti mu nthawi zonse ukamakumana ndi zovuta, ukamakumana ndi zokhoma kwambiri kudera, zimatengera kuti zinthuzo ndoti ziyenda bwino. Ndipo zimayenerabe kuti ineyo ngati Miriam wakudera limeneli ndikumane ndi zinthu zopweteka kwambiri kuti china chake chichite bwino, ndithudi. Zimangoyenera kuti zitero. Zimangoyenera kuti zitero, atsogoleri. Kuti zinthu zizifike apa zimenera kuti tikumane ndi zimenezo kwambiri. Ndithu anthu amaona ngati kuti mwina zimangoyenda mwamya. Munakumana ndi zokhoma zotani? Ayi ndithu kudera lathu ndi zinthu zambiri zimene ndinakumana nazo, makamaka kwa ine ngati mzimayi, kwa ife ngati azimayi. Mumadziwa ino azibambo ndinali pakati pawo kukhala nawo pa mpikisano umenewu, komabe kumakhala zokambidwa zambiri zonena azimayi, iyaya azimayiwa ndi mahule musasankhe, iyaya amenewa amachita zakuti, iyaya amenewa ndi otere. Komano zimatanthauza kuti zimene munthu wakonda kudera, zimene anthu akonda kudera, akafuna kusankha chinthu chimene wakuchifuna, sanaone zimene kudera kujene ndimakumana nazo, sanaone zimene aphungu azanga amene ndimapikisana nawo zimene amandinyoza, koma anthu adaona chimene chili mwa Miriam. Sanaone zimene wakukamba, koma adaona zimene zili mwa Miriam, kuti kodi ameneyo tikamutenga kuti atiyang'anire kudera kuno adzatithandiza motani. Ndi chimene anthu kwenikweni mu nthawi imeneyi 2025 ni zimene anaonetsetsa kwambiri, osaona kuti iyeyo ndi wotani, koma chimene chili mwa munthuyo ndi chiyani, kodi adzatithandizira kudera, zimene tikamutume ameneyo zikakwaniritsidwa kuti kudera kwathu kuchitike chitukuko. Sanaone kuti munthuyo ndi wotani, koma anthu amasankha chimene munthu ali. Ndiyo zisankho zachitika ulendo uno ndi zimenezo. Chabwino kwambiri, tithokoze kwambiri Miriam Jacob. Mwati Kasungu? Kasungu Southwest constituency, komanso imeneyi ndi constituency ya nyuwani, moti anthu kudera kumeneku ayembekezere ndithu zabwino kuchokera kwa ine kuti tathandiza bwino mmeneyo anditumira kudera lathu. Zabwino zonse pamene mukayamba ntchito. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewo ndi a Miriam Jacob kuchokera ku Kasungu Southwest constituency, akuti ndi constituency yatsopano. Kumenekonso achita chiganizo kuti asankhe munthu amayi awayimirire kuno ku nyumba ya malamulo ngati phungu awo. Ndikuona kuti pali aphunguso ena amene tinga Fredo Penjani Kamulepo Kalua akutero kuchokera ku Blantyre Zingwangwa constituency. Iwowa ndi phungu watsopano amene amusankha ku nyumba ya malamulo kuti ayimire dera limenelo. Tionenso phungu watsopano. Mwadzuka bwanji? Tilipo, twainu muli bwanji? Zikomo. Dzina lija? Joel Salvatore Chigona, Salima Central East. Kanyowani kameneka. Kuchuluka tuma constituency anyowani. Kanyowani kameneka kachotsedwa mu Salima Central. Ndithu ndithu. Apatseni moni ku Salima Central East mwati? Salima Central East. Anthu anakusankhani, mwafika ku nyumba ya malamulo, auzeni ena sakudziwa ndipo mwapatse moni. Choyamba tiyambe ndikuthokoza kuti mudatipatsa voti, chimenecho ndicho chopambana kwambiri, komanso tialimbikitse kuti adziwe kuti tigwira nawo ntchito, sitasiya okha iyayi. Ndithu ndithu. Chabwino. Inu ndi koyamba kubwera ku nyumba ya malamulo, constituency ya nyunyu, mukuyembekezera zotani ku nyumba ya malamulo komanso maphunziro amene mwayamba lero mukuyembekezera zotani? Tiyambe ndikunena kuti poti ndi chonse ndi cha nyowani, ine wa nyowani ku nyumba ya malamulo komanso constituency ya nyowani, ndikuyembekezera kuti tikhala ndi zinthu zambiri zosintha, chifukwa poyamba constituency inali yayikulu kwambiri, tikayiwerengera ndi kuti zitukuko mmene amatipatsira allocation ya ndalama CDF simatheka iyayi, imakhabe kuti mbali yakumusi imasafala chifukwa kunali ngati kumudzi kwambiri. Ndiye ndikugawa kumene kuti tithokoze boma kuti atiganizira ndipo chitukuko chibwera. Ndithu ndithu. Apanso tiyamike kwambiri potipatsa maphunziro, anakasi ndife oyamba alendo tingakambe kumangosokoneza zinthu, koma atiganizira potipatsa maphunziro amenewo. Zikomo kwambiri. Maphunziro ndi ofunika ndithu kwa inu? Maphunziro amene ndiopambana kwambiri, nanga akati paper order ife tikudziwa kuti paper order nchani, sitikadziwa momo dala. Timaona ngati kuti basi munazidziwa kale mmene mumachita kampeni muja kuti basi zonse mukuzidziwa, basi ukangolowa nkuyamba kuyankhula. Mutha kukhozanso kuona kuti mnyumbamo mulambiri akale ena kuti aseva mwina zaka 25, koma leronso abwera kudzaphunzira, zomwe zikungoonetsa kuti maphunziro satani satha. Ndithu. Tathokoza kwambiri, zabwino zonse pamene mukuyamba ntchito yanu ku nyumba. Zikomo kwambiri, tathokoza kwa basi. Zikomo kwambiri. Ndithu kuchokeranso kwa phungu ku Salima constituency, kufotokoza ndithu kuti iwowa constituency yawo ndi yatsopano ya nyunyu, komanso iwowa ndi koyamba ndithu kubwera mnyumba ya malamulo. Ndi makamba kuti kuno kwabwera ndithu aphungu amene anali kale mnyumba ya malamulo, ena ndithu akhalapo zaka zochulukirapo kaya ziwiri zitatu, ena ndiyoti anali komweko chaka chimene cha 2019 kufika 2025 sanapitenso ku nyumba ya malamulo, koma pano ndiyoti abwereranso, ena ambiri ndi atsopano. Ndi tikhale tikuyesetsa ndithu kuti tiyankhule ndi ena ndi ena Timve kodi iwowa chiyembekezo chawo ndi chotani, amene akubwera kumene ku Nyumba ya Malamulo akuyembekezera zotani, ndipo amene anali kale konkuno kodi tsopano akuti afuna apitirize motani ntchito yawo. Kukamba kunena kuti lero ndi tsiku loyamba la maphunziro a aphungu a Nyumba ya Malamulo, kuwaphunzitsa ndithu mmene angamachitire zinthu zawo mu Nyumba ya Malamulo, makamaka zoyenera kuchita ndi izo zomwe sangachite mu Nyumba ya Malamulo. Imeneyi ndi Nyumba ya Malamulo, ilinso ndi malamulo, pali zambiri zimene amayenera kutsatira ndithu ndondomeko zoyenerera malamulo ake. Sikuti umangodzuka basi kuyankhula mnyumba muja, pali ndondomeko imene umayenera kutsatira. Sikuti mnyumba muja umangokhalamo, yayi, palinso zimene aphungu amayenera kuchita mmene muja. Pali zambiri, kuli makomiti a Nyumba ya Malamulo, kuli ndithu ma caucus kumeneko. Zonsezi aphungu akuyenera kuti aphunzitsidwe, amvetsetse, ndipo akamakalowa nyumba muja azikatsatira zimenezo. Ndiye lero ndi tsiku loyamba la maphunziro amenewa. Achita maphunziro lero, mmawanso akhale akuchita maphunziro amenewa, ndipo akatsiriza maphunzirowa aphungu apita ku Nyumba ya Malamulo kumene kumachitika misonkhano ya aphungu, kuti kumeneko akalumbire kuvomerezano tsopano kuti iwowa ayamba kugwira ntchito ngati aphungu a Nyumba ya Malamulo. Tionenso pali aphungu ena atsopano, nkhope iyi ndi yachilendo ndithu. Mayi, takulandirani, tikudziweni dzina lanu komanso kuti mwachokera dera liti la phungu? Ine ndi Febe Chikaonda, Ntchisi East Constituency. Ntchisi East Constituency. Anthu akudalirani kumudzi, akudziwa kuti mwafika kuno? Ndatsanzika, akudziwa kuti Febe ali kuti, ali kuLilongwe pakanali pano. Tamutuma kuLilongwe akatigwire ntchito. Eya. Yeah, mwina amene sakudziwa, olo ena akudziwa, koma adziwe ndithu, atsimikize kuti mwafika kuno. Ena akuonerani pa Zodiac Television, apatseni moni anthu aku Ntchisi Constituency. Anthu aku Ntchisi East Constituency ndingowauza kunena kuti akhale ndi chikhulupiriro kunena kuti kwa nthawi yoyamba anavotera mzimayi. Ku Ntchisi East sikunakhaleko mzimayi, ulendo uno asankha mzimayi. Ya, pali zina zovuta ziwiri zitatu, komabe ineyo ndili nawo limodzi, ndipo akhulupirire kunena kuti tikayamba ntchito aona kusintha, kuti komadi tasankhadi mzimayi ulendo uno. Ndipo atiyimirira. Ndipo atiyimirira. Tifotokozerani, ku Ntchisi East Constituency ndi mavuto ati akuluakulu amene aliko, ndipo inu ngati phungu mukufuna kuti mwina mutakonza? Choyambirira, kwathu ndikhoza kuona kuti ndi dera limene kuli mavuto ambiri. Sindinganene choyambirira kuti choyamba ndi ichi, koma kuli mavuto akuluakulu. Choyambirira ndi njala imene yakhudza dera lonse la Ntchisi East Constituency, chifukwa mvula sinagwe bwino, komanso nkhani ya fertilizer sizinayende bwino. Chachiwiri ndi msewu umene uli mavuto kwambiri, moti even azizanga akumati akati, "Febe wachokera kutiko?" Ndati, "Ku Ntchisi East." "Kovuta kuyenda kuja." Kuchoka paboma pa Ntchisi kukafika ku constituency yanga ndi mavuto kuti anthu tiyende. Msewu ndiofunikira kwambiri. Cha namba 3 ndekuti ndi zipatala zimene zili patali patali, zoti zinasiyidwa kwa nthawi yayitali osapitirizidwa kumangidwa. Ndipo ineyo ndikanapempha kunena kuti pakanakhala ndithu lamulo lonena kuti wina akamachoka MP, ntchito imene wayisiyiza izipitilira mpaka na itatha, chifukwa kuli zipatala ziwiri zimene zakhala mwina from 2014 mpaka na lero osamalizidwa, kumangoti anthu mwina chipatala chinamalizidwa, chikugwira ntchito, pamene pa ground palibe china chilichonse. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Chinthu china ndekuti ndi ma ambulances mzipatala zathumo zimene zilikozo kulibe. Mmene ndanenera kuti ndi mtunda wautali kuti tichoke ku Ntchisi East tikafike ku boma ku Ntchisi, tikanakhala nayo ambulance zikanatithandiza. Zinthu zitatu zimenezi ndikanafunitsitsa kuti zikanakhala priority kwathu ku Ntchisi. Pamene muyambire. Yes, kwambiri. Akuntchisi sanabetsetu. Ayi, akuntchisi sanabetse. Ineyo ndimafotokozera nthawi zonse kunena kuti tatiyeni tisankhe munthu amene Akakumbuka kumene wachokera, chifukwa anthu timati tikabwera muno mtawuni timayiwala kuti tachokera kuti. So ineyo ndimakhala ndikuwauza kuti tatiyeni tikumbukire kuti munthu amene azikumbukire kuti kodi ndikuchokera kuti, kodi anthu ndawasiya mu situation yotani. Mmene ndikuneneramu kunena kuti ngakhale ndikukhala koma mtendere sindikumaupeza polingalira kuti njala imene ili kwathu, ndikumakhala ndi picture mutumu kuti kodi anthu aja leroli aswera bwanji, kodi leroli anthu aja adya chani. Ndi zinthu zoti ineyo zikumandisowetsa mtendere, ndisaname. Tathokoza kwambiri. Dzina lija mwati? Febe Chiku Chikaonda, Ntchisi East constituency. Tathokoza kwambiri kuti munapeza nthawi kuti ticheze pano. Zikomo kwambiri, tathokoza. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Afebe Chikaonda, akuti kuchokera ku Ntchisi East constituency, phungu watsopano kumeneko. Akuti anthu kumeneko iyayi sanalakwitse kusankha munthu wamayi kuti akhale phungu wawo kuwayimirira. Afotokozapo ndithu zinthu zikuluzikulu zimene akuona kuti iwowo ngati phungu ndi pamene atayambire kugwira ntchito yawo ku Nyumba ya Malamulo kumbali ya chitukuko, kuti atukule ndi kuthandiza dera lawo. Tikupitiriza kucheza ndi aphungu osiyanasiyana. Kodi awa ndi a Joshua Malango, ulendo wachiwiri tu? Wachiwiri. Imene ndi Dedza? Dedza Kasina constituency. Poyamba paja timati Dedza Central East, koma pano ndi Dedza Kasina. Oh, agawa muja. Agawa muja, dzina tasintha, ndi Dedza Kasina. Fo mukabwera kumene kuja, parish yoyamba yayikulu kudedza kuja 100 years ndi akasina, kuliso chipatala, ndi tidasankha dzina akasinalo fanimene yodziwika kwambiri. Munali mnyumba ya malamulo ulendo wapitawo. Anthu kumene kwati yayi akudaliraninso kuti mubwere, mubwera ndi fundo zotani zatsopano? Poyamba tathokoza anthu akudedza Kasina constituency chifukwa kutikhulupirira kuti tipitirize kuwatumikira. Sikuti tibwera ndi fundo zatsopano, koma zitukuko zimene tidayamba ndi zina zimene takhala tikugwirizana ndi anthu kumudziko zimene funa tipitirize. Pamene tikuthandizanso nkhani za kumudzi, ndiye kutinso tione foti pamene tabwera kuno ku Nyumba ya Malamulo ndiye kuti tikugwira ntchito ya dziko, national, national agenda, ndiye kuti zimene titamachite kuno zikhale zoti zokomera Amalawi. Ndi ntchito yathu ikhale nisiza kuti zimene zikuchitika zikhale zokomera Amalawi, ehe. Mwabwera ku maphunziro, akutero maphunziro kuti kunyumba kuja muzikayankhula motani, koma inu munali komweko, ndiofunika ndi maphunziro kwa inu? Mene mwamvera a Clerk of Parliament chakuyankhula pa nkhani amatsegulira muja, ndofunika chifukwa chokuti zinthuzi zimasintha. Mene timapangira mbuyomu ndi mene titapangire kupita chitsogolo zaka 5 izi, pali zina zimene zasintha. Mene tikambira pano kuti ma constituency asintha, ndi pamene zinthu mukusintha, kupanga refresh kapena kuphunziranso, kuzikumbutsa zina, nkukuwuzani zina zatsopano nkofunika, makamakaso anzathu amene angobwera kumene sangangopita kukalowa m'malo muja asanaphunzire kuti zimatani. So maphunziro ngofunika kwambiri, choncho nchifukwa chefe tili pano. Ndithu. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi, zikomo kwambiri. Tikupitiriza ndithu. Amenewo ndi Joshua Malango, akuti kuchokera ku Dedza Kasina constituency. Mayi, titacheza nanu, inu ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo tsopano, tione kuti mwachokera dera liti? Dowa West. Dowa West constituency. Ku Dowa West constituency, mwina mutapatsa moni anthu kumudzi amene sakudziwa kuti mwafika kuno, mwayankhule anthu amene akusankhani kuti mubwere kuno. Okay. Abale anga nonse ku Dowa West, mulandire moni nonse. Ndimakukondani ndipo ndidzakukondani be mpaka na kalekale. Zikomo chifukwa chondikonda kundituma. Tiyendera limodzi mu zonse. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Mwabwera kuno ku Nyumba ya Malamulo kuza lero kuyamba maphunziro, mwina mutatifotokozera kuti mukuyembekezera zotani pa maphunziro amene mukuchita? Maphunziro amene tabwerera lerolo ndi opindula kwambiri, funa kutilimbikitsa za mmene tingayendetsere dera lathu, komanso kwakukulu tikumbukire kuti kupezeka malo ano ndiye kuti dera linatikhulupirira, anatikonda, ndiye tikuyenekera kupanga chimene abale athu kuderako anatituma. Moti ndili pano kupanga kuthekera kwina kulikonse kwa kukumbukira zabwino zimene andichitira inenso kuti ndichite monga mmene anditumira abale anga. Landirani chimwemwe changa. Ndinu mmodzi mwa amayi amene asankhidwa kubwera ku Nyumba ya Malamulo. Anthu amadandaula kuti iyayi, amayi ndi ochepa, iyayi, amayi akuponderezedwa. Ulendo wanu unali wotani ngati munthu amayi kuti mudzafike kuno? Ulendo wanga unali wowawa, takumana nazo zambiri. zimene zotipangitsa azimayi kuti tifowoke. Komabe ineyo pozindikira dera la kwathu ngati mbadwa yakumeneko, naona kuti ndikuyenera kudutsa moteromo, kulibe chophweka. Nde ndinalimbikirabe kuti ndifike apa ndikwaniritse masomphenya a dera la kwathu. Yeah. Tathokoza kwambiri mayi chifukwa munapeza mpata kuti ticheze pano. Zikomo, zikomo. Ndi amenewo ndithu mmodzi mwa amayi amene awasankha kubwera ku Nyumba ya Malamulo ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo. Ndikokenso ena pano kuti mwina titacheza. Nkhope iyi si yachilendo yayi, mwina mutabwera mbali. Congratulations ona, tikulandireni. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka, inu mwadzuka bwa? Tadzuka, kapena tineyo kuti mwaswera, chifukwa ndiye ndikale tutayamba. Ayi, koma tikadali mmawa. Tikudziweni dzina komanso kuti mwachokera dera liti la phungu wa nyumbamo. Ine dzina langa ndine Honorable Pirirani Kaphagawane Buleya Nabanda, Lilongwe Nkhoma constituency. Kunkhoma kwenikweni, cheni pakalanga. Samayika ku Lilongwe iyayi? Lilongwe Nkhoma. Lilongwe Nkhoma constituency. Cheni pakalanga. Apatseni moni anthu aku Lilongwe Nkhoma constituency kuti munthu munamusankha uja kupita ku Nyumba ya Malamulo tsopano wafika, akuyamba ntchito yake. Komatu moni wake osefukira, chifukwa anthu akunkhoma achita chinthu chimene chili cha mtengo wapatali. Motero ndiyambire kwa Kazizira uko, alandire moni; kumwangu alandire moni; kozeze alandire moni; kumilamba alandire moni; kwathu kongwanda kumene ndikuchokera ine alandire moni; Nkhoma yonse, mafumu onse alandire moni, komanso mwapaderadera atiye athu Gogomazengera alandire moni wapaderadera. Zikomo kwambiri. Munawanyengerera motani ino anthu akunkhoma kuti akusankheni? Fundotu, zimayi wa fundo basi. Panalibenso kuti kantera? Tikuti fundo, koma tinene chilungamo, anthu anandikonda komanso anandikhulupirira. Chimene anthu amafuna ndikusintha. Dera la Nkhoma ndi dera limodzi lakhala lotsalira kwa nthawi itali, ndi amafuna phungu onena kuti akhoza kumutuma ndi kumamva zimene anthu akusowa. Ndi mwana wopezeka Nabanda oti atumikire tsopano. Mwakonzeka motani kuwatumikira anthu akunkhoma constituency? Inetu kukonzeka kwanga ndikufuna kuti zinthu zisinthe, maka kumbali ya chitukuko. Tikufuna kuti ine ndikhale mlatho weniweni pakati pa boma ndi zosowa zakudera. Tikufuna kuti maphunziro apite patsogolo, tikufuna nkhani ya njala ichepe, tikufuna kuti mwayi wopeza thandizo la chipatala likhale losavuta, tikufuna misewu yabwino. Ndiye pali zambiri zimene ine ndakonzekera kunena kuti dera lathu koma ndilithandize. Ndikoyamba kubwera ku Nyumba ya Malamulo? Yes. Mukumva bwanji, makamaka potengera kuti munalipo ambiri amene mumapikisana kuti mubwere? Chinthu ichi nchinthu cha mtengo wapatali, kubwera ku Nyumba ya Malamulo, makamaka kuti kudutsira ntchito pa independent, chifukwa ine sindayime ngati pa tiketi ya chipani, nayima pa independent. Sizinali zophweka. Mzimayi kuyima pa independent ndikuchita defeat incumbent MP sichinali chinthu chophweka. So ine ndikuva kunena kuti ndi chinthu chapamwamba chimene ndapanga achieve, komanso dera lathu lapanga achieve pokhulupirira mzimayi kuti atumikire. Mwafikano tsopano ku Nyumba ya Malamulo, pakuti pali maphunziro kuti muphunzire muzikachita motani. Maphunziro mukuona kuti ndiofunikira ndithu? Kwambiri. Ntchito ina iliyonse imakhala ndi ndondomeko kakagwiridwe kake. Opanda kuphunzitsidwa, ifeyo ngati amene tifuna tizipanga malamulo a dziko lino la Malawi, tikuyenera tikhale ndi ndondomeko zokhazikika zimene zimagwiritsidwa ntchito popanga malamulo paja. Sitikungena opanga zinthu mophotcholerayi. Ndiye maphunziro awawa ndi amtengo wapatali kwa ifeyo ngati makamaka aphungu amene tikubwera kumene, tizigwiritsa ntchito ndondomeko ya malamulo imene imakhalira ku parliament. So tikuthokoza kwambiri chifukwa chotipatsa mpata kuti tikhoza kuphunzitsidwa. Tikhala aphungu opindulitsa koma ku dziko la Malawi. Tathokoza kwambiri, Honorable Pirirani Buleya, kuchokera ku Nkhoma constituency. Nabanda. Oh, kumapeto ziti Nabanda. Nabanda ndamene adatchuka naye kumene. Upanda Nabanda ndiye kuti Pirirani Buleya anthu samudziwa. Moti tikapita kumene kuti tifuna Honorable Pirirani Buleya saka Muzite tifuna Nabanda. Chabwino. Tikangofika kuti tifuna Nabanda basi. Mapeza. Ndathokoza. Tathokoza kwambiri, zikomo kwambiri. Amenewa ndi Pirirani Buleya, akuti Anabanda, kuchokera ku Nkhoma constituency mu mzinda wa Lilongwe. Ndi phungu wachizimayi, komanso aka ndikoyamba kuti asankhidwe kukhala phungu wa Nyumba ya Malamulo. Abweranso kuno kuti adzaphunzire ntchito ya uphungu imeneyi, kodi ayiyamba motani. agwire motani. Tionenso pali aphungu ena pano kuchokera ku Mzimba. No, Salima South. Salima South. Yes. Dzina lija Madalitso Mazombwe. Muyang'ane kamerayi, ndikufuna kuti muwapatse moni anthu aku Salima South constituency amene akusankhani kuti mubwere ku nyumba ya malamulo. Inetu ndinosangalala kwambiri ndikupasani moni nonse amene munavota komanso ngakhale amene simunandivotera. Ineyo ndinosangalala kwambiri kuti nthawi inoyi ndiyoti tigwire ntchito. Zina zonse zimene zinachitika zijazo tizilole kuti zidutse, tsopano tiyang'ane kutsogolo mosatsata mosayang'ana mbali ina iliyonse kuti awa anavota kapena awa sanavote. Kunachitika zinthu kumeneko. Kwambiri zinthu zinachitika. Tinaipo ma candidate 8 amene kugwetsa anthu 7. Yes, nagwetsa anthu 7. Komano naona kuti anthu anandikonda kwambiri, ndikuwathokoza kwambiri chifukwa cha zimene anapangazo. Ndiye ndikufuna ndibwenze zimenezozo, anthu adziwe kuti oh, zoonadi fana tinamuvotera uja, ntchito akutani, akugwira. Muyambira pati? Pali zinthu zambirimbiri zoti tikuyenera kuti tiyambire. Tikuyang'ana nkhani kwambiri ndi nkhani ya njala imene ilipo pano payi. Nkhani imeneyi ndiyofunika kuti tionetsetse kuti boma litithandize ndi chakudya. Anthu ambiri akuvutika kumeneko, kone malandira mafoni ambiri anthu kudandaula zakudya. Komanso tifuna tionetsetse kunena kuti nkhani ya zaumoyo, nkhani zaumoyo zimene zizi tikufuna zonena kuti zikhaliso mbali naso yoyambirira, chifukwa kumakhaso zinthu zambiri kumeneko zimene zimaoneka kuti zikutivuta kwambiri kudera kwathu. Zina ndi zinazo ngati nkhani ya education, nkhani ya infrastructure ndi zina zotezo, kumenekoko ndi kumene tikugwire kwambiri tikamapitano kutsogolo kuno. Koma choyambirira apapa tikufuna tiyang'ane nkhani ya agriculture. Cholinga chathu tikufuna kuti anthu mnyengo imwe kubwera kutsogoloyi tionetsetse kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira kumene kuja, chifukwa kumakhala dzuwa kwambiri. Mwafika kuno ku nyumba ya malamulo lero ndi tsiku loyamba maphunziro, kuti muphunzitsidwe. Maphunziro amene mukuona kuti ndi ofunikira ndithu akuthandizani? Maphunziro amenewa ndi ofunika kwambiri chifukwa chonena kuti tikangokhala osadziwa zimene kunyumba kuja zimene zimafunikira, mmadziwa kumene kuja kumakhala zambirimbiri ngati ma standing orders, what zambiri zofunikira zoti anthu tizidziwa za kunyumba malamulo. Kumene kujako zimene zikuchitika umuzi akutichita orient, akutiphunzitsa, kutiphunzitsa kumene kuja tidziwa kumene kuja to pano tipange zakuti, pano tipange zakuti, pano tipange zakuti. So maphunziro amene ndofunika kwambiri. Yeah, ndisakudyereni nthawi yambiri, anzanu alowa kuti mwina makaphunzira. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu kuchokera ku Salima South constituency akunena kuti sunali ulendo ophweka kugonjetsa anthu 7 pa mpikisano umenewu wa aphungu a nyumba ya malamulo, chisankho chimene chinachitika mdziko lino pa 16 September chaka chomwe chino. Lero kukhala tsiku loyamba limene aphungu akuphunzitsidwa kuti kodi ku nyumba ya malamulo akapita ndi ziti zimene akuyenera kuchita ndi izo zomwe sakuyenera kuchita, komanso kuti kodi ntchito yawo yayikulu ndi chani. Lero ndi tsiku loyamba, aphunzira ndithu kufikira mawali. Pambuyo pake ndithu aphungu amenewa akhale akupita ku nyumba ya malamulo kumene akalumbiritsidwe, kulumbira ndithu kuti tsopano ndikutenga mpando umenewo kukhala phungu wa nyumba ya malamulo. Mwina kufika pano ndikuona kuti ambiri tsopano alowa mchipinda chimenechi aphungu a nyumba ya malamulo mmene mukhale mukuchitika mwambo umenewo, maphunziro amenewa. Ife siololedwa kuti tilowe nawo mkati mmenemo, ndiye bwanji tilekeze pomwepa kuchokera kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center, BICC. Ine ndi John Paul Kayuni, malo mwa anzanga onse omwe tabwera nawo kuchokera ku Zodiac kuti tikupatsireni zonse pano, muone ndithu, mumve kwa aphungu anu, muone kuti kodi zikuyenda bwanji. Yayi, imeneyo ndiye ntchito yathu, ndipo tikhale tikugwira ntchito imeneyi kupitira mtsogolomu pamene msonkhano wa aphungu ukhale ukuyamba.